Rimchaksoa sakantikon gital video-ona, angni biming Jack Raksamrak, na·simang nienga Raksam TV YouTube channel-ko. Da·alni video-de maikai an·ching PAN card-ko Aadhaar card baksa link ka·gen, iani gimin kan·dike screen-o niangskana. PAN card ia August-ni 31 tarikko invalid ong·genok ine mina aganenga. Aro iako extend ka·akon September 31-ona. Uni gimin ong·genma ong·jawama iani giminde name dake ma·sija, maina uade sorkarini kam. Uni gimin maikai link ka·na gita nanga, na·simang altue link ka·na gita man·aigen. Iako na·simangni phone-on an·tangtang link ka·na gita man·aigen. Maikai link ka·na gita nanga, na·simang chu·gimik video-ko nie ra·bo, unon ma·sina gita man·gen. Ia maikai link ka·na nanga, anga link ka·e na·simangna mesokatgen, na·simang dake nina gita man·gen. Uni gimin na·simangba link ka·na nangnikgenchim ong·ode link ka·bo, maikai link ka·gen, hai an·ching joljol niangskana. Da·ode an·ching joljol screen-o niangskana, skanggipa na·simang na·simangni Chrome browser-ko open ka·bo, Chrome browser-ko open ka·engon na·simangna ian dake enter ong·gen. Uni ja·manode iachi site-o nikenga, site-ko click ka·emina iano desktop site dake ra·bo, iano right ka·kujagenchim ong·ode desktop site nikgenok mo. Uni ja·manode na·simang iano search ka·bojok, e-filing, e-filing. Ian dakemina search ka·bo, iano ka·mano anga mesokatgen. Ia e-filing home page, Income Tax Department, Government of India. Iako click ka·bo ne. Iako click ka·engon na·simangna ian dake enter ong·gen. Da·ode iano nikengjok ia, iako anga zoom ka·atna. Ia continue to home page iako click ka·bo. Continue to home page-ko click ka·ani ja·mano ian dake na·simangna iano sokbagen. Iano da·ode nikengjok ia, ia site-o iako anga zoom ka·atgen. Ia link Aadhaar iako click ka·bojok. Iako click ka·engon na·simangni ian dake enter ong·gen. Ia skanggipao iano na·simang iako gapatna nanggen. PAN card dongamo? PAN card-ni number-ko na·simang iano gapatna gita nanggen skanggipa. Uni ja·manode second-gipao Aadhaar number, na·simangni Aadhaar card number-ko iano gapatna gita nanggen. Name as per Aadhaar. Jedake na·simang Aadhaar card-o bimingko dona, ua apsanko na·simang iano gittamgipao gapatna nanggen ne. Uni ja·manode na·simang iako I agree ka·enba, iako tick mark ka·enba na·simang iano captcha image-ko, captcha code-ko iako gapatna gita nanggen. Da·o iako anga PAN card-ko anga da·o gapatgen aro Aadhaar card gimikko iano gapatgen. Indiba ia gapatengon anga iako gapatako na·simangna mesokna gita man·jawa. Indiba na·simangba iako nienba gapatna gita man·aigen. Anga iako donuatgen, na·simang angni gapatako nikna gita man·jawa. Dakemina na·simangba gapatna nangakode gapatna gita changaigen. Uni gimin anga da·o iako gapatgalachengna. Anga da·o iako gapatgalatnok ne. Uandakeming anga da·ode iano Aadhaar card number, PAN card number-rangko gapat man·jok. Gapatani ja·mano iano captcha number-koba anga ia gapatjok. REXNEX6. Iakoba gapatjok, iano gapatna gita nanggen. Uni ja·manode iako, I agree, validate my Aadhaar details with UIDAI. Iako click ka·bo. Uni ja·manode iano link dakataibojok. Da·ode ia link ong·aengjok. Da·ode ia ong·aha. Dakemina na·simangba link ka·ani ja·mano na·simangna ian dake sokbagen. Your request has been sent to UIDAI for the validation of Aadhaar. Please check the status later by clicking on link Aadhaar, the hyperlink in the home page. Na·simangna ia link ka·ani ja·mano ian dake sokbagen, na·simangni link Aadhaar, PAN card aro Aadhaar card link ong·aha. Dakemina na·simangba link ka·na gita man·gen. Uandakeming iasan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela, gital video-ko niangskana. Da·alona kingkingba na·simang angni channel-ko subscribe ka·kujaode, subscribe ka·e bell icon-ko sikte donbo, jedakon anga gital video-ko upload ka·engon, gital notification-ko man·sona gita. Nisoenggipa sakantikon mitela.